Pemirsa, habar selanjutnya datang dari Kelurahan Kertak Baru Ulu wan Kelurahan Mawar, Banjarmasin Tengah menggelar deklarasi stop buang air besar sembarangan. Tujuan kegiatan ini adalah untuk memberikan aspirasi wan pengakuan atas usaha warga nang menjaga kawasannya terbebas dari buang air besar sembarangan. Kegiatan ini turut serta mengajarkan warga agar berperilaku hidup barasih wan sehat. Kelurahan Kertak Baru Ulu wan Kelurahan Mawar, Banjarmasin Tengah menggelar deklarasi stop buang air besar sembarangan. Deklarasi ini dihadiri Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, Kepala Dinas Kesehatan Banjarmasin Mahli Riyadi, perwakilan Dinas Kesehatan Provinsi Kalimantan Selatan Budi Wahyudi, Camat Banjarmasin Tengah Dian Nur, Lurah Mawar Jahri, wan Lurah Kertak Baru Ulu Rusi Pahani di halaman kantor Kelurahan Kertak Baru Ulu, Banjarmasin Tengah, baisukan Selasa 22 September 2020. Menyatakan telah stop buang air besar sembarangan untuk mempertahankan kondisi buang air besar tersebut akan dilakukan pengamatan terus-menerus oleh tim verifikasi tingkat kelurahan sebulan sekali. Apabila ditemukan warga yang masih buang air besar sembarangan di Kelurahan Kertak Baru Ulu akan diberikan sanksi berupa teguran lisan dan tertulis. Banjarmasin, 22 September 2020, atas nama Dewan Kelurahan Kertak Baru Ulu. Pada Selasa, tanggal 22 bulan September tahun 2020, kami warga Kelurahan Mawar menyatakan telah stop buang air besar sembarangan. Untuk mempertahankan kondisi SBS tersebut akan dilakukan pengamatan terus-menerus oleh tim verifikasi tingkat kelurahan sebulan sekali. Apabila ditemukan warga yang masih BABS di Kelurahan Mawar akan diberikan sanksi berupa teguran lisan dan tertulis. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, wayah ditakuni Prima TV, memadahakan, tujuan kegiatan ini adalah untuk memberikan aspirasi wan pengakuan atas usaha warga nang menjaga kawasannya terbebas dari buang air besar sembarangan. Kegiatan ini turut serta mengajarkan warga agar berperilaku hidup barasih wan sehat. Ibnu Sina pun mengapresiasi Kelurahan Kertak Baru Ulu wan Kelurahan Mawar nang menjadi pelopor kelurahan untuk menyerukan deklarasi stop buang air besar sembarangan. Ibnu Sina pun meminta seberataan camat di Banjarmasin agar bisa mendeklarasikan stop buang air besar sembarangan di seberataan kawasan di Kota Seribu Sungai ini agar terbebas dari BABS. Kalau program pembikinan jamban itu bukan, bukan itu. Yang kita maksud adalah bagaimana jamban-jamban yang selama ini ada di pinggir sungai itu kalau bisa dihilangkan. Ya, tetapi bisa juga tetap, tapi dengan sistem sanitasi. Jadi tidak langsung itu, tidak langsung, tapi dengan gunakan biofilter seperti yang kita laksanakan di Kampung Hijau dan Kampung Biru, Kampung Melayu dan Sungai Bilu. Itu ada program untuk perbaikan sanitasi di mana masyarakat dan warga di situ dibuatkan jamban dua unit satu biofilter. Nah, itu yang sudah dilakukan. Dan ini kita teruskan terus. Berarti istilah Pak menantang para camat ini untuk supaya mendeklarasikan ya, Pak? Betul. Karena pada saat yang sama juga kita bisa kerjasama kalau misalnya skalanya komunal, skala masyarakat luas dalam jumlah kapasitas besar, itu bisa kerjasama dengan PDPAL. Kita bikin semacam pengelolaan air limbah komunal. Artinya dari rumah-rumah tidak pakai jamban sendiri, tapi pakai pipa yang menuju ke satu penampungan, dan penampungan itu dilakukan treatment dan secara berkala diambil oleh PDPAL pengolahannya. Itu sudah dilakukan di Tanjung Pagar, di Banjarmasin Selatan. Sebagian kawasan di Banjarmasin masih ada jamban, berarti belum terbebas dari BABS, terkecuali Kampung Biru wan Kampung Hijau nang sudah memiliki jamban sistem biofilter.